Снесли старый памятник, чтобы установить новый. В Аскизе решили поменять мемориал первому хакасскому профессору Николаю Фёдоровичу Катанову. Больше 10 лет набережную райцентра украшал бюст выдающегося земляка. Но со временем он стал ветшать, поэтому его решили убрать с постамента. Новый памятник будет других масштабов, 2,5 метра в высоту. Катанов будет запечатлён в полный рост в профессорском мундире. Его изготовлением занимается скульптор Василий Чертыков, который знаком жителям Аскиза по скульптуре богатыря на лошади, установленной на въезде в село, и композиции с молодожёнами около ЗАГСа. Ожидается, что памятник будет готов до конца года.